Minci. Dangi milu mantrin Surya dumun pupul ya. Kita kita kawitan. Surya dumun tiga malih liwat. Maju satu persatu, satu maju. Kita ring Surya Rumasya, menang kita di Surya, malih liwat maturin mangku Gong Marian. Jero mangku lanang sayaga padang ngayab. Batang raga nunggu. Swarga, Surya, anak bisa mangku lanang. Mangku lanang. Ayo, Surya mangkin mangku. Jero mangku. Pun saya tu. Terus ngayab ring Surya atu. Jero mangku lanang terus ngayab. Ring sor Surya jero mangku ayab jebos gelar sanga. Liang tanja amat-amat, liang tanja amat-amat. Polih mangkin titiang mayah iriki. Wih, Déwa Ratu Agung. Nadap ritatkala mayah nyanggra pangabénan langsung mamukur masal sakadi mangkin. Wih, Déwa Ratu. Lacur hasilé. Aspal brutu. Sakit betis sebenarnya. Abet ada kaprét gedé. Inggih, ngayab mangkin ring Sangé. Perlu digalakkan. Terus, iki, iki. Ida dané masyarakat semenjak Covid pidan sing nyidang mayadnya jani suba nyidang mayadnya. Ngabén, nak undiang ngabén. Oh, pang sing ngawak. Tata titi raga. Maka anak Bali itu pang liu mati. Kalantur ngayab ring Puspa Lingga mangkin jero mangku sané pedangi. Mati tunggal anyut tu. Semua anyut biar nama ke Bali. Dokter biar iring, biar tunggal, biar anyut tu. Pang liu anak Bali mati. Apa makna mati? Sarengin sareng kalih, sareng kalih. Pang sing dong makanan. Duh, orang. Ini apa penting apa? Pang sing agama bakat orang merata. Karena agama ni raga suba ada madan ngemang pilihan-pilihan. Yadnya tidak ada disederhanakan. Yadnya itu bagaimana? Contoh, jadi ngabén, jangan disederhanakan, tapi buatlah pilihan-pilihan. Ada pilihan ada madan jani. Taman Pulau Gemal, bebangkit sor. Nista madya utama, tu ni penting ingat kan. Karena panglingsir iraga suba, iraga banget ané madan memilih. Pilih. Ayam bunga dumun. Nista madya utama. Pang sing jani cara jani aja, woi, sering keluar nang ngomong. Ngomongnya tanpa dasar. Apa mawinan kita bedik belajar agama ni raga ané madan sastra, sastra implisit, bahasa implisit. Yén tua-tua pidan orang agama tu, sastra tu ada bahasa makulit, dot nawang, teluk malu isin. Teluk kulit tu pang tawang isin, itu agama iraga ni. Patah cerai pidan orang. Nak ngabén sing dadi kena pengeling, mapan ada sastra. Wangka bangun angketan kuyan panon, mara keditu kajene. Padahal ada langit nih. Wangka dan ketek, dan kenang keteleng toyan panon, wadeng, watang patut ke upapira. Artiné bangké sing dadi pengeling. Genah nang abén, nang abén, nang genah ngukur, ngukur. Yén bangké pangeling kan berek jadi balik gitu. Né artiné bahasa-bahasa Kristen né perlu raga ngajah. Pang sing jeg kéngkén bakat jeg kéto artian ngaé uyut. Makané cara sarwa busan wangké watang tangkenang ketelin toyan panon. Watang patut ka upapira. Oké, mara orang ngeling. Aduh, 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 sorry, sorry, sorry. Sorry, ngeling sing dadi bangké kena uyah mata. Inilah maksud-maksudnya apa maksud nguyut itu. Patut jani ada yadnya, segalak, segilik, segulung. Secara kuantitas yadnya itu ada tetelu, nista, madya, utama. Secara kualitas yadnya itu masih ada madan tetelu. Ané kasinengah satwika, rajasika, tamasika. Ini penting. Pang kéné pun ini maan jadi ngayah. Hip, kartala. Ada kartala kéné. Serepetan, serepet sing itu. Wih, liu ajak titiang ngayah dini. Né gedé pada pengayah né, teka deh. Oh. Ritatkala nangun yadnya né pang kéné suba, sumuyug ngayah panjaké. Segalak segilik dasar kan paras, paras ritatkala yadnya. Sing dadi nguyut kan. Cara satua busan yén suba dasar kan luung satwika yadnya. Satwika, yén utung jani keka nyamleh, tetelu penyamleh. Kal ritatkala nak nyamleh madan ada tetelu, ada penyamleh siap, ada penyamleh bébék, ada penyamleh kucing. Tu melambang itu satwika, rajasika, tamasika. Ritatkala nangun yadnya pang jalan, itu sing dadi ulang. Tirta Merajan. Ini ada pengenalan. Aturin mangku saka besik nggih, dari urut nomor 1. Nomor 1. Nomor 1 maju. Wéh, stop dulu, stop. Itu nomor 1. Wéh, bukan gamelan. Dua, tiga, ya, Bapak. Nggih. Baik, baik. Aduh. Kéngkén. Nggih, Suryani. Mara penampilan, mara teka. Alon-alon. Wéh, anak-anak Surya dulu, Surya. Boleh, hitungnya boleh. Mas Surya. Aduh, nyén kadén pemanjah deh. Oh, ini ambil bayar, ini yang alon-alon, bayar, main, main, main. Arep beli, takut, takut, yang takut. Apa takut lo, lo? Ini suba luung saja, anak kalah ané. Luung kéngkén. Misi karpet, luung kampret, luung kampret. Nah, lah, main, main, ini. Cina ya, harus si bakti dini, raga ngayah, mapan ada yadnya. Beli. Kéngkén. Beli kasur kilo 5, beli gelang ke Peken Beringkit. Beli kasur kilo 5, beli gelang ke Peken Beringkit. Lacur dadi pergina, marang ngigel main kalangan, ané cupit. Nah, kéné kadakné mula biasa. Sing dadi raga kéto kéngkén iraga, iraga adané ngayah, nyangkep kéné madan yadnya, pang pejang misi. Lah nak jani. Meli gelang ke Peken Beringkit. Meli gelang ke Peken Beringkit. Meli biu apa ke Penebel. Meli biu apa ke Penebel. Yapin man kalangan ané cupit. Man. Yang penting payu ngigel. Ngigel. Aro nik-nik garang, busan garang, ah. Nah, nah, mai, mai, mai. Aro, dijok kadén kaja kelap kami kau ini. Paling, paling ke dini. Paling. Wih, 200. Mata di Penebel paling. Mi, luung sajan penontonné bangkiangné rengkiang jet nengeng. Ih, takah yang legu. Memang genap ketaraan pengayahné. Nah, nah, main, main, langsung main. Konsentrasi itu pasti panggilannya. Tito, Tito, maju dumun mau ke sini ya. Ah, Pak Tito sudah. Ya, mau kebayar dumun tebalernya ya, karena maksudnya nomor 6. Iya, iya. Mau keras-keras gitu. Penabuh apa liu lingsir buka kanan. Ah, lu ngajak penabuh. Meh luung sajan, eh. Aro potonganné seragamné. Wih, konyangan seragam. Seragam. Seragamné polé. Luir dadi manik banyu. Ah. Ayo, ngau, malu ngau. Apa ba senior? Apa ba senior? Tawang senior. Jeng, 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 jeng. Aduh, luung saja rasane mapijit sana pijit batis. Ini mau ada pijit refleksi. Udah pengalih pijit refleksi ya. Aduh, aduh. Halo. Ibu, makanya dua nih. Ini juga saja, Raka, ha? Nah, kita Raka itu kan mau nah. Weh, main, ayo. Oh, heran iki menang. Main, main, main. Betul. Kak Daniel niki agak kendang niki. Kak Daniel bencong. Niki nak muni asli niki. Ya, Wayan Sukunada nih, ae. Niki ae, Wayan Sukunada bencong ae. Weh, main. Weh, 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 weh. Ayo, gamelan joged. Misi joged deh. Eh, misi. Oh. Ayo, Bu, joged, ayo. Joged. Hah, misi, misi. Ayo, main kipas, ayo, main kipas, ya. Ayo, nih, nih, eh. Ngibing, ngibing, nih, nih, eh. Ngibing mampis, siapa? Jalan pakai. Terus, terus, tinggal, terus. Terus, tinggal, terus. Lagi ngene baju barang, baju kuning lagi ngene. Cara layang megat. Eh, sik, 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 sik. Sik, nih, nih, malu. Nih, nih, malu, nih. Eh. Nih, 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 nih. Ayo, ini. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ganti-gantian. Coba, coba. Sik, dua, dua. Hitung banyak mampis. Ada di belakang, ya. Oh, stop. Ini ciri ini pang berani tampil. Ganti. Nih. Ayo, ganti. Ada seman hijau, seman pink. Ayo. 17. 17, 18. Maju, maju. Ayo, ayo, maju. Ayo, maju, ya. Ayo, jangan, maju, maju, maju. 19. 21. Udah, udah, petek malu, wah, empat, enam, pitu, kutus, lima kali delapan, peh, 40.000. Mayan. Mayan, nih. Tapi suwun ngigel, anak, ah. 40.000, 5.000, 5.000, 40, deh, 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 nah. Yang kuang nanang tadi cuma beda. Aduh. Niki sampun penting. Penting kan napi alit-alit punika? Berani tampil dulu. Inilah calon-calon pemimpin. Tampil harus berani tepuk tangan dulu untuk alit-alit. Sampun paling lebihan ngomong, tapi tampil dulu. Berani tampil menunjukkan kualitas diri, karena itulah ciri calon pemimpin. Pang sing udah ngomong, kalau tampil sing bani ngomong, dia di sepi-sepi. Asal ngajak parung, iya, semua di lenang-lenang, orang-orang buat ngomong pas itu. Margiang sami Puspolinggo. Bagaimana caranya kita mendidik generasi muda itu supaya maju berpikiran berkualitas? Ini ada pengaruh gitu, Pak Giri. Rauhin ke Sangge. Iya. Sami punika. Nah, Pak Edes, Bu. Cina yang subakti kepada ini, itu sesuatu. Mapan ada karya, mapan upakara sané ring duur dumun. Upakara sané ring duur dumun. Raris upakara sor. Nggih. Raris ring sor. Rauh ka oyodan. Nggih. Wau raris ring Puspolinggo. Élingang malih jebos pacang kapicayang ring setana sami sampunang kelasan. Turis. Tetep itu dalem. Halo, Sir. Oh. Halo, Sir. Wah, halo. Oh. Oh, acara apa di sini? Oh, Masya Allah. Oh, bisa bahasa Indonesia. Oh, acara Oh, sudah lama di Bali, sudah lama. Oh, sudah lama. Oh, tuh. Sudah, apa ni, sudah pintar bahasa Bali, bahasa Indonesia, sudah pintar. Oh, pintar sedikit-sedikit. Oh, a little. Oh, little. A little. Oh, di mana tinggal? Di mana tinggal? A little. A little. Little. Sedikit-sedikit, ya. Sedikit-sedikit, a little. Ah, little. Oh, cantik-cantik orangnya. Oh, cantik-cantik. Oh, bagus-bagus. Ini cantik sekali. Siapa nama? Siapa nama? Siapa nama? Oh, Bu Gusti. Ini John Lennon, ya? Ini John Lennon. Oh, ini siapa nama? Kamu gila. Aku juga gila, ya. Oh, bagus. Aku senang di Bali. Senang di Bali. Oh, pemandangannya, budayanya, budayanya orang Bali begitu terkenal. Sampai dia dari mana? Sareng sami Ratu Australia. Australia. Sareng sami. Australia ini. Oh, ini siapa ini? Alit-alit sané Berapa punya anak, ya? Rauh, oh, banyak sekali memanaknya. Memanakkan akan kucing. Terus, ngerola tenang itu, ring tengah, nggih. Wonten sareng akéh. Semeton sareng sami durus nunas prayascita pabiasawanan. Beautiful. Ring margi. Thank you. Wih, siapa nama? Ah, ini. Sudah ke mana? Sudah pernah pulang ke Jatiluwih? Oh, sudah ke Jatiluwih. Oh. Ada. Oh, terasering, terasering. Oh, iya. Terasering view, view terasering. Oh, I love you. View-nya bagus. Wah, ada orang. Ada orang. Oh, cantik-cantik dia. Cantik-cantik, ya. Oh, bagus. Kayak Jaya Prana, ya. Oh, Jaya Prana. Oh, bagus. Bagus. Hei. Halo, halo. Upacara potong gigi kita, Bang. Potong gigi, ya? Potong gigi, ya. Giginya dipotong, ya? Oh, itu bule itu. Wow. Tuh, pasti bule. Oh, aku ada dari Amerika. Sampai mriki aku, ya. Kalau di Amerika sampai mriki. Ya, ada banyak sekali. Pengayah, pengayah. Oh, iya, coba, coba. Tahu, tahu, tahu. Oh, mana lagi orangnya? Inggih, majeng ring topéng, durus penak Ida Dalem Sidakarya. Oh, ya.